Hello. My World My Dream sin ka lo hmuak sal Pu Thawng ka si. Tuni ni 18 March thla 2026 tlawngkai ni thum si. I thuthar tete kan zoh ta ding. Kan thok ci pei. Ram sungah cun tuni ah Amyotha Hluttaw Ukkatha le Du Ukkatha kha an hril. Tuni zing ihsin an thok i, Thabapati kha an hril hmaisa i, Thabapati ah khan Daw Duai Bu timi Kachin nu khan a rak ṭuan i, cumi hnuah hrilnak an nei i, Amyotha Hluttaw Ukkatha cu U Aung Lin Dui a si. Ani hi ralkap, kan nungnai ihsin ralkap ihsin rami a si. U Aung Lin Dui in Amyotha Hluttaw Ukkatha a si i, cun a bawmtu ah Du Ukkatha khan Kachin kan unaupa Chang Pheng Naw Tawng, U Chang Pheng Naw Tawng in Du Ukkatha a ngah. Cuticun tuni ah an hrilfai i, zum cia vek a si ko, mizan lam i thuthang a pauh cia vek khan a si ko i, kan Manawngte U Naw Tawng kha an zum tuk lem lo i, sinain U Naw Tawng kha hmin kha ra lungrang sal in hril sal. Cucu si i, tu ahcun Pyithu Hluttaw an hril ṭheh zo, Amyotha Hluttaw an hril ṭheh zo. Cucun a sui ah a body kha a rung lang thlang ding, a rung lang thlang ding. Hi pawl hi a poimawh zetmi ni ah a si ve i, curuangah khan tu kha a cozah kha a sui ah phuai ding kha a si thlang i, Tamara kha zo. Nominee kha pathum an ra ding i, Amyotha Hluttaw ihsin pakhat, Pyithu Hluttaw ihsin pakhat, ralkap ihsin pakhat, cutein an ra ding i, cumi sung ihsin hril ding a si i, cumi khal hi kan thei cia thluh thlang ko ah a cang i, tadin kha pauh cia vek rero kha si. Tamara ding hi cu U Min Aung Hlaing a si ko ding ti kha si. I Du Tamara cun Kachin tu i Daw Duai Bu kha an zum deuhmi cu si ko. An zum deuhmi a si i, a si ngaingai pei maw ti cu a nikhua a kim tikah kan thei ding. Cule Tamara hi an zumnak ahcun March ni 28, ni 27 kha Tatmadaw ni a si, ralkap ni a si. Cumi ralkap ni ah khan U Min Aung Hlaing kha ṭaṭhuk dinhmun ihsin thu a sim ta ṭul i, a lipu khan kha ṭul. Cumi hnu lawngah khan Tamara kha a rung lang ding ti kha an zumdan cu si i, kan hngak hrih cu a ṭul ko tiah kan ti pei cu, tu thla cem zawng ahcun Tamara, Du Tamara pahnih le a zaten Pyithu Hluttaw Ukkatha pawl, Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw ti pawl khan kim ṭheh ding i, cutin a cozah kha a rung lang ding, a cozah a rung lang ding i, cuih si khan Wungyi Thana tete cabinet pawl an hril ding i, cumi hnuah Taine Pyine pawl i Wungyi chuk kha hitawk sin Tamara in, kha kha Tamara i a ti mat pu kha rak ṭul cu. Taine Pyine sin nominee kha a ra ding i, cumi kha hitawk ah Bahu sin an zoh lai dingmi kha si. Khami te kha, himi a chi khan upadi kha rem dingah an ti rero i, 261 kha si. Pungma 261 kha si. Taine Pyine Hluttaw pawl kha amah Taine Pyine milai pawl in direct in hril ding ti kha si. Ralkap U Thein Sein san ah NLD pawl in kan rem ding, kan rem ding an ti. Ralkap khan vukbek tin an rem siang hrih lo i. Cule ralkap kha an cawl i NLD a hung kai. NLD a hung kai tikah amah ralkap lam khan, USDP party lam khan 261 kha kan rem ding. Amah Pyine Wungyi chuk cu anmah tlangmi pawl in, anmah rammi pawl hril hai seh ti kha si. Cutikah NLD in a siang lo lala. Khati vek hrawng cu Kawlram kan nei ngai zi feh dan hi. Ka thu lo cun ka pass lo ding ti vek khi kan si cu. Keimah ka duh lo zawng cun kan pass lo ding ti hrawng kha si, ram ziangte a ṭha ding ti lam kha a si tuk lo. U Thein Sein san ah NLD in kan rem ding tiah a su an ti. Ralkap in U Thein Sein te san ah rem hrih lo ding an ti. NLD hung kai, cutikah USDP lam in kan rem ding, kan ṭhokhan, ralkap khal in kan ṭhokhan. 261 kha kan rem ding ti. NLD in duh lo lala. Hmaisa ṭha mi amah nih kan rem ding ti a su ṭin tun rero tu khan amah kha a cozah a hung ṭuan tikah a rem duh lo lala. Khavek hrawng kha si, nunau siava vek cu kan si ko e. Kan lam dan hi maw? Cu si kha kha တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်လွှတ်တော် တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် ဝန်ကြီးချုပ် kha, ဝန်ကြီးချုပ် le cabinet pan tete kha kha bahu ihsin hril vek tluk kha si. Kha kha kan theih dingah a thupi i, cun a pahnihnak ah ရှမ်းမြောက် si. ရှမ်းပြည်မြောက်ပိုင်း ညီအစ်ကိုသုံးကောင် kan ti a hlanah မဟာမိတ် ညီနောင်သုံးဖွဲ့ kan ti ṭheu kha maw? AA, CMNDAC, TNLA, ရခိုင် ပလောင် ကိုးကန့် kha kha si tu kha နိုင်ငံရေး kha a her danglam ciamco hi. Ziangruangah a her ti le khaitawk ihsin Taluk acozah in an zumdan cu si pan tete. Himi Muse, Mandalay ပြည်ထောင်စုလမ်းမ ကုန်သွယ်ရေးလမ်းမ kha Taluk in ṭhaten on a duh. Ṭhaten on a duh thlang i, cutawk lamzin ပြည်ထောင်စုလမ်းမ parah khan tu tiang tu kha Mandalay ihsin Lashu tiang kha cu acozah kut sungah a um. Acozah kut sungah a um ruangah gate kha cutipin a tam lo. Cule acozah gate kha cu paisa napin an dil lo. Asinain Lashu a vun lan kha cun Tingni, Kutkai, Muse khalam a thlen cun gate kha siar cawk lo a rak um. Cule gate kha minung phuai khat lawng gate kha si lo. TNLA gate a um, MNDAA gate a um, KIA gate a um, AA gate a um. Cule Muse a va luh tikah Muse khuasung ah khan acozah kha an um ve lala. Tiah nga mai ti vek, Luaice ti vek ah khan khati vek khat an hnok celcel i kha kha kungte pawl nih ကားသမား kan ti pei cu kungting ka, semin ကားသမား pawl nih kha veikhat Mandalay ihsin Muse an khauh dingah hi ting 100 lai an cem cu. Cutikah an tuar lo. An tuar lo i an feh duh tuk nawn lo pan tete. Cucun kha kha Kawlram i thilri man tampi kaitertu khat a si. Cule cuti vek i thilri kha an phur thei nawn lo tikah Taluk acozah kha khatawk Yunnan ပြည်နယ် i an sumdawnnak kha tampi in a siat pan te. နယ်စပ်ကုန်သွယ်ရေး kha a nasa tuk tikah cumi kha tu a kum li nga kha rak si thlang tikah kha Taluk acozah nih kha a tuar thei nawn lo. Cutikah kha sin ding si. Sin ding tikah zo kha ret in zo kha hlon ding ti kha a si thlang. Cutikah amai milai kan ti pei cu amah thawn nai bik Kukat a hril i TNLA kha a hlon si mai. Tu kha TNLA lawng kha si loin MNDAA pawl in TNLA ram kha an laksak thluh i himi ပြည်ထောင်စုလမ်းမ parah TNLA gate pakhat hman um nawn lo. A fai falek. Cu lawng hman si lo, Namtu, Namkham kan timi, Namsam, Namkhan man Namatu ti pawl kha TNLA pawl i ṭhanah chok umnak si. A khatiang hman kha laksak an tum lai cu MNDAA pawl nih. Cucu a hlanah cun tampi an hloi aw lo. An thazaang hi bangrep hrawng an si. Tampi an hloi aw lo. Asinain Taluk in MNDAA kha a von back up ciah khan Palawng kha zianghman cang man nawn lo, cang thei nawn lo. Sung i dungsip rero, dungsip rero si. An sakhan ihsin dungsip lawnglawng, dungsip lawnglawng. Cerek mu khat hman an hmet puak ngam lo. Khati khan Palawng pawl kha MNDAA Kukan pawl nih an hnawt fai ṭheh i himi ပြည်ထောင်စုလမ်းမ par ihsin a dang ah an dawi suak thluh i tu kha ziang a ra cang hrih ti le himi gate par i TNLA an dawi rual khan AA tla kha an dawi cih. AA gate tla um nawn lo. Himi zin parah. Cu si tu kha ziang a ra ti le cu KIA gate kha a tang. KIA gate kha tu ah khan MNDAA pawl nih phia an pek thok i, pressure an pek thok i, himi zin par ihsin KIA gate kha a zaten rak ṭhawnsak uh, tin kha an ti thlang. Cucu KIA pawl nih hihi cu amah bahu committee pawl i sungphiat dingmi a si i, bahu ah kan va ṭin ta ding i, cutikah bahu ihsin thu a rat dan vekin kan kian a ṭul le kan kian ding, kah a ṭul le kan kah ding ti phun si. Kachin cun tu ah khan himi zin par ihsin an suak hrih ciah lo. Kha kha ရှမ်းမြောက် i umdan cu si. Curuangah 2026 sung Kawlram neinganzi her danglam dan hi kan zoh tikah Taluk acozah in nesat tluan ah khan minung tampi khati um celcel kha a duh nawn lo ih, a bik takin himi Pyidaungsu lanmah parah paisa khon rero ih rak to ngeungeu ih paisa rak khon rerotu bu pawl kha a sin ding ih paisa pek ṭul lo, pek khat le malte lawng pek in Muse Mandalay direct in sumdawnnak feh thei sal ding kha 2026 sungah Taluk acozah in tuahsuak a tum timi kha a fiang. A si tu kha cucu sin rero si, sin rero si ko. Ih a rei hlanah himi zin parah ket pawl kha an hlo ding ih katama pawl kha nuam zet in an feh thei sal ding. Tu khal kha, mani ah khan, Muse, Mandalay, Lashu ban tete, Lashu tiang zin kha a poh sal zo, tu kha buainak um nawn lo, duhtawk motor pawl an tlan zo. Kha kha leng parah tla kan hmu rero ko kha maw? Khati vek kha si, kan Kawlram umdan cu neinganzi a duh ahcun a her danglam thei nasa, a rin lo pin a her mai. Cuti vek hrawng si, TNLA hmakhua kha a pit zet ih, ziang bang vivo pei maw ti cu theih lo. Khati hrawng kha si, Tuluk nih a zaangfah ih khati hrawng in amah zin parah um lo in amah ram hnuai ah, ram sungah an um a si ahcun khatin Tuluk nih a siang a si ahcun zianghman buainak um lo ding. Cuti lo ih khati vekin an puarthau ciamco lala le cu MNDAA khan a va sin vivo ding ih an hmakhua kha pit sinsin ding. Khati vek hrawng kha si. Cutikah khan himi Shan Myo umdan hi kan zoh tikah vuah a um ih MNDAA an um ih NDAA timi U Sai Lin phuai pawl an um ve ih khami pathum kha hitawk hrawngah khan niya lak an si. Cucu ngaingai ti ahcun Kawlram a si ko nain Kawlram sung ih um lo vek khi an si. Cucu Shan Myo piatana tu lawlaw si, Kachin pawl kha an dawi suak lala ih Kachin pawl cu an tlan hrih lo. Cucu si. Ih kha kha ram sung a pahnihnak ti sehla, a pathumnak ah Chinram lam hon kai sehla, Chinram ah CNA pawl in Hakha khuasung rori ah bawlung sit lai ti vek, khawm lai ti vek, mino han kai, ralkap dingah mino an kai ciamco ih tam zet in kai ngai zo ti si. Cucu nu le pa hrekkhat khan an siang lo ih an va dil sal tikah teng 200 ti si. Minung pakhat tlen salnak dingah paisa, Kawlram paisa teng 200 a ṭul ti si. Teng 200 in an tlen thei si le an fale kha inn ah an thlah sal ding. Cucu si, amah Hakha khuasung lawng si lo. Tu a khuate lam Hakha peng, cule Thantlang peng, cule Falam peng, Tonzang peng, Tedim peng, a zate si mai. Minung an khon thok. Kawl acozah lam in le an khon ve. Kali Kabaw hrawng tla cu Kawl acozah in Kali tla cu an nehsawh tuk, punghman khon a si. Mino kha kan vak ngam nawn lo. Cu tu ah khuate lam kha a him deuh kan van timi khuate lam kha tu Laitlang kha nasa tukin khon a si. Khon ngai rak dil sal si cu ting 200 pek kha si ko. Cucu si, kan mak nasa, kan dothlennak kha ziangvek dothlennak si ti kha cu, a rung lang vivo pante ti. Cucu ziangtin kan ti pei, ziangtin kan ti nawn pei. Mipi hrangah kan ding kan ti, mipi hrangah kan ding kan ti, mipi pawl kha kilhim ding in kan ding ih, a thu ahcun pante ti kan ṭong, mi hnen ih kan ṭongnak ahcun mipi ralkap ti vek tla kan ti aw ih. A si tu sun tu ni ah khan mipi kha zonzaih pek vivo kha si. A um sunte kha a run kai ih kha ti khan ralkap lut ding a si. A duh lo nu le pa siang lo pawl cu an tlen duh seh, cu ting 200 si mai, pek hluah lo si ko. Cuti men kha si, mangbangza cu kan si. Curuangah, nu le pa kha cu beidong, mangbang vansang in an um ko. Lutter lawlaw ih khati um ve mai ding ti duh hrangah cun le a poi lo e, ti aw. Asinain, fapa neih sun ti vek a si lo le, a thi ding theih cia deuh thaw kha si cu ngaingai kan ti ahcun, acozah in napi in a nor taktak ahcun zaten thi ding cu. A nor hrih lo ih tin a zoh men ruangah, nuam tete a nor men ruangah a sawn kha si. Cutikah cu nu le pa cu an thei ve ṭheh cu, an thi ding si ti khan thei. An siang lo mah le fa cu. Kha si ram le miphun hrang timi tla kha kan au tam celcel nain an in um thlang pan te ti. Mipi hrangah khan khati vek kha si. Tu ahcun amah mipi ngaingai kan ti ahcun a ṭhokhantu pawl, himi dothlennak a ṭhokhantu pawl khan fale pawl kha nunau mipa ti loin pek ciamco kha a ṭul thlang tinak pan te ti, pek ciamco a ṭul thlang. Cucu Chin ram dinhmun a si. Tedim peng, Tonzang peng, Hakha, Thantlang ah CNF in milai ralkap dingah an khon nasa ih an khon ngahmi kha tlen sal duh a si le ting 200 pauzi a si timi kha tuni news ah confirm a si, kha kha confirm rori si ko. Cun ramleng ah malte kan lut ta ding ih ramleng kan ti tikah, a si le peng Middle East buainak, Iran, US, Israel buainak kha zarh thumnak a si ih an ṭheh thei hrih lo. Iran kha a tin pawl, a ho pawl kan thlong ṭheh zo hmang kan ti. Pu Trump cun kan neh zo a ti ringring ih, sinat Iran ihsin missile dungci pawl kha, pukpi pawl kha an kap suk thei ringring. An cawl ve cuang lo. A hlan vek cun napin cun tam zetzet cun kap thei lo nain a khat tawk, a khat tawk in minute 90 a vei khat ti hrawng pungman an kap suk thei ringring cu. Cu Iraq ih American tanzungpi tla khan kap ngah cu. Cule Saudi Arabia ih zinan retnak tivek, semu zung tivek pawl khan va kap ngah. Cule Hormuz zilecia kha, Hormuz tikel kha a control Iran in. Zohman feh ngam nawn lo. A fehtu um sile cu dungci thawn a va kap. Cule tidai tangah khan bom khan phum, tidai sungah. Cumi pah ngah pang sile cu tembaw kha cu kuai si ko cu. Cutikah a buaithlak nasa ih US rori ah datsi man a kai nasa. Fang 3 leng si thlang. Liter 1 ah fang 3 leng si. Fang 2 hrawng sin tuah vuk tin a kai, fang 3 leng si. Cun Pu Trump amah khan NATO kan ti pei cu, Uyopa NATO phuaih kha North Atlantic Treaty kan ti. Khami NATO phuaih kha in ra bawm uh. Hormuz zilecia khan nan ralkap tembaw pawl kha in rak thahpi uhla, himi tikel kha zovek tembaw khal duhtawk ih feh tlang vurvo thei dingin in rak tuah bawm uh, in rak ṭanpi ve uh, a von ti. Zohman a rak duh lo. Mak tak cun si, Mirang pawl tla hi tu an kuai nasa. NATO a phuai tla hi an kuai nasa ih Pu Trump kha an bawm duh nawn lo. Cutin mangbang vansang in Pu Trump kha rak um rero. Bom cu a thlak rero ko e, nitin bom a thlak ko. Paisa tam zetzet ih cem in bom a thlak. Si, tutiang kha a neh thei hrih lo. Ka neh si tiah khan nehnak thantar kha a tar thei hrih lo. Culai lakah amah Hormuz tikelpi kha Iran nih a von phit thlang tikah cun khaitawk ihsin gas, natural gas, rualsuannak a phunphun gas pawl, cule zinan suak thei nawn lo, tembaw pawl tang ṭheh. Cutikah leitlun khuazakip ah khan zinan man a kai, zinan man a kai cun ziangkim kha a kai cih ve. Transportation hrangah lawngsa si kha a man a kai cun a phurh man, thil phurh man kha zaten kai ṭheh ih khati khan a zaten thil man kha kai ṭheh si ko. Cucu leitlun buppi in kan tuar ih hihi ziang tikah an ṭheh ding ti le theih thei si lo. An van thok laklawh ih cuti men ih a neh laklawh lo ih tan ding le ningzah mualpho a si sawn, a si fawn. Cun neh tiang do ding ti le thil awlai si lo. Cuvek hrawnghrang ah khan kan ding ih Israel cun tuni lamah Lebanon thlang lamah khan ke ralkap pawl kha, leitang ke, lei ke ralkap pawl kha a va thlah thlang ih cuti khan buainak kha cu sin rero a si. An sin rero ko. Sinan an ṭheh thei hrih lo. Culai lakah tuni lamah khan Taiwan kha Tuluk ralkap tembaw pawl nih an kulh tivek kha thu kha rung um lala. Tuluk nih himi kha caan ṭha ah hmangin Taiwan kha a va lak tum si pei maw titu tla an um. Tu ah Tawng Korea le Japan ih US ih ralkap tembaw pawl kha Middle East ah an va kuat ṭheh thlang cu tu ah a um nawn lo, Tawng Korea ah tla a um nawn lo. Cun Japan ah tla khavek kha a um nawn lo. Khin ah an feh ṭheh. Cumi kha Taluk acozah nih caan ṭha a lak in Taiwan kha a lak lohli tum si pei maw titu tla an um. Taiwan a lak pang a si ahcun, kha tawh ral a buai pang a si ahcun, anmah ram hnih buai kha cu a poi lo. Taiwan kha a piahtanami cu ziang si te, semiconductor timi kha Taiwan ihsin ra suakmi si cu. Himi semiconductor hi 95% kha Taiwan ihsi tuahmi si. Semiconductor um lo le, tu ih kan phone kan hman rero pawl, meisa kan hman rero pawl, vanzam, motor, ziangkim, electronic, computer, phone, a zaten a piahtana ṭheh cu. Khami semiconductor um lo cun tuah thei nawn lo cu. Cutikah himi semiconductor a suahnak ram Taiwan pi kha a rak buai ih semiconductor kha an suah thei lo pang a si ahcun, leitlun cu tu ih datsi man kai hnak hman kan buai ding cu. Cu leitlun pi hi ziang nih si a control rero ti le cu, minung nitin kan nun le acozah pawl ih electronic ziang kan ti pei, nipi nge a zaten rak control tu kha cu khami semiconductor kha rak si cu. Semiconductor um nawn lo ahcun himi kan kutken, kan hnaṭuannak, kan minung hrang kan ṭulmi hmuh zaten hna ṭuan thei nawn lo kha si ko cu. Zianghman cang thei nawn lo, computer pawl cang thei nawn lo. Computer pawl cang thei lo cun ban pawl ziangtin tuah ding. Sumdawnnak zaten khi a cawl ṭheh tluk a si cu. Cumi pi kha Taiwan ihsin an suah rero mi si. Cule himi a neitu pa, himi computer a si lo, himi company a neitu pa kha a neitu bik, himi nipi nge a hmusuaktu bik kha pa kha tu kum 90 kim zo cu. Kum 90 kim thlang ih a thi pang ih a fale pawl hnenah cun le a ro cu a siah ko ding ih a thi pang ih khami hi vek tuah theinak thil vek pawl a va buaipi a si ahcun kan cem sinsin si ko cu leitlun kha. Himi technology kan timi nipi nge thiamnak ruangah leitlun kha ziangkim kan ol ai ṭheh, kan nitin nun tla a phundang ṭheh, a piang le ṭheh kan ti pei cu. Khuahlan vek si nawn lo. Ziangkim nisuah nitlak duhtawk in a second pei in kan biak aw thei, a zuk lang in kan biak aw thei. Cun sumdawnnak a phunphun kan tuah thei. Cumi cu a netabik control rero tu cu semiconductor kha rak si cu. Cun a mak nasa himi semiconductor te pakhat um lo cun leitlun mipi kan cem si ko. Khami ah khan kan ding rero ti kha kan theih dingah a ṭha ih. Cu si Kawlram ah cun ziang va si khal le hi acozah thar hmuihmel kan hmu thok vivo ding ih, kan duh ah si maw, duh lo ah si maw, acozah thar cu rong ding ding kha a si. Keimah ka ruahnak ah cun himi acozah thar a din cun a hlun kan ti pei cu a hlun pawl khi, na thong, na se kan ti pei cu 2020 lai hrilawknak ihsin hriltlin a rak simi pawl tla kha a ṭiau in hmuh kan ti pei cu legitimacy kha a hlo thlang pante ti automatic in a hlo thlang. Tu ah Pyithu Hluttaw le Amyotha Hluttaw ah khan an kai rero. Khai tawk ihsin ro an rel thlang ding. Upadi a phunphun an suah ding, budget a phunphun an suai ding. Khatin ram kha feh ding a si. Cutikah khai a hlun hramlak ih um pawl kan ti pei cu NUG ti vek, CRPH ti vek pawl kha anmah cun an duh lo zet ih an tangbuai rero ve nain kha kha leitlunpi mithmuh ah leitlun ကမ္ဘာ့ သံတမန်ကြီး လောက ah khan a lulu in khatin an cem thlang ding. Kawlram ah cun amah ram sungah cun le zianghman thu an nei thei nawn lo kha a fiang. Ramleng ah tu ah hi ihsin civil acozah a run din taktak ahcun ramleng thawn biak awknak le pehzom awknak kha a ṭha vivo ding tikah khai CRPH le NUG ti vek pawl kha automatic in an hlo vivo ding kha si. Curuangah khan NUG ṭhokhan zettu tla kan um ding ih, CRPH ṭhokhan zettu tla kan um ding ih, thu kha kan ruah cu a cu ko tin ka ruat ih, tu ah hin Online bek kan zoh si le kan Laimi tla ral kan do ding, khua le ram hrangah ti vek tla kha sawmngiarnak kan ti pei cu kan au rero lai i kha khi ka zoh rero i malte cu khil a no cia thlang tin ka ruat. Khami kha cu lettui ah khan a si thei nawn lo tluk si. Leilung tlun nikhua her danglam dan, politic her danglam dan, US le tuah Middle East an buai kha bang pawl thawn kan van tahṭhim i kan van zohṭhim vivo tikah thil kha khua ram hrangah kan do ding i hriamhrei thawn revolution kan tuah ding timi kha cu san a man nawn lo tluk si. Curuangah khami kha cu cawl vivo sehla ka duh. Keimah in revolution timi hi meithal lawng revolution a um lo cu. Fimnak pinyazi revolution tla a um mi, sipuai revolution tla a um mi, saipiuzi revolution tla a um mi, muimiuzi revolution tla a um mi, semu ṭawhlanzi ti vek tla a um cu kan ram ah. Tui kan feh rero mi kha kannih cu ukchukzi kan ti ve maw? Khami revolution si. Cutikah khan kum 80 kan rei zo. A phi kha, result kha a suah taktak thei lo. Curuangah hin colh hi a cu in ka thei i tu Shan myo umdan kan zoh si ahcun Shan myo kha khatin a rung cang vivo tikah himi dothlennak a hlanah mahamik pathum an kom awk i an cak zetmi kha khatin an kuai ṭheh kha ti khan hiti vek hrawngah ra cang tikah cun a dang pawl tla kha cuti em em in beisei ciamco ding kha a um nawn lo a si timi te kha aa rak thei cio uh sila timi te kha tuzan ah malte ka run zep dawk duh i, a lungawi, My World My Dream channel kha tha rak pek i ka lungawi. Nan duh zawng ka sim lo caan tla um ding, kei cu thuman lawng ka sim ding. Nan duh zawng a si kher lo men thei. Thuman a duhtu cun My World My Dream kha rak hngak ṭenṭo uhla thuman ka run rel ṭho ding. Lehlam lehlam ka kop lo, ram timi ram ṭhatnak dingah ka rel. Bu, himi bu, himi bu ṭhatnak dingah ka rel lo. Ram ṭhatnak dingah ka rel a si. Mipi, kan miphunpi ṭhatnak dingah ka rel a si timi te kha a hun sim duak phah in a lungawi, Pu Thawng ka si.